Anhte ningbaw ningla ni gade daram shakut, tam apram yu timung, myit ai made n mai byin ai. Dai re ai majaw, tinang hta grau n-gun kaba ai, hpyen dap lu ai asuya hpe, dang hkra gasat kau na matu n loi nga ai. Awm dawm shanglawt lu na matu, hkying mi 761 ning kaw nna, hkying mi 776 ning du hkra, shaning 15 ning tup, myit si myit sat laja lana gasat wa yu saga ai. Rai timung, awng padang garai n lu mai nga ai. Rai yang, mungkan a salawat gaw, lani hte lani galai shai mat wa nga ai hta hkan nna, hpu shawng hpu ba ningbaw ningla ni gaw, hkying mi 776 ning hta, munghpawm Pyidawngsu kata e matut nga na, munghpawm kaw nna n garan pru na, tinang a mungdaw kata jet ai matu, up hkang ahkang aya lu ra na, ngu ai policy jahkrat nhtawm, lapran kaw ninggam langai mi shawng kabye shangang na matu, dai pandung shadaw de shawng du lu hkra, woi awn shamu shamawt sa wa nga ai re. Munghpawm nga timung, anhte Wunpawng amyu sha ni lawm nna, jawm hpawng ai munghpawm re, sha re majaw, de kata kaw e nga na ngu ai gaw, grit nem mat ai lam, yawm mat ai lam n rai nga ai. Anhte a hpang jahtum na, awng padang pandung shadaw de teng sha du lu na matu, lapran kaw lagaw lahkam langai htawt kabye jat ai lachyum sha re ngu ai hpe, yawng chye na da ga. Share shagan e, mung masa lam hte seng nna kaji mi jat tsun mayu ai, shinggyim uhpawng langai mi a matu, mung masa gaw ahkyak dik re. Amyu sha langai mi a mung masa asak hkrung shamu shamawt lu nga na matu, dai hpe makawp maga madi shadaw ai amyu sha hpyen dap nga ra ai. Dai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni mung, amyu sha bungli hpe woi awn sa wa nga ai KIO a npu e, KIA hpyen dap hpe hpaw tawn ai rai nga ai. Dai zawn hpyen dap hpaw da lu na lu ai majaw, ya dai ni na zawn KIO gaw mung masa lahkam ni hpe shawng de jaw jaw htawt sa wa lu ai rai nga ai. Hkying mi 794 ning, February shata 24 ya shani, Nawata hpyen dap asuya hte sari sadang nga ai gaw, gap hkap shachyim tawn ai re. Dai hpang, mung masa manghkang hpe shaboi ntsa e, bawngban jahkrup hparan la lu hkra ngu, shakut lam tam sa wa ai gaw, ya dai ni du hkra rai nga ai. Tinang KIO a policy kaba langai mi gaw, mung masa a majaw byin ai manghkang hpe, mung masa ladat hte shaboi ntsa e, bawngban jahkrup hparan la sa wa na ngu ai re. Dai majaw, ginjaw komiti gaw, du daw, sai hkaw, law ai hpyen majan pa kaw nna, shaboi ntsa de kayin dat ai re. Ya ten hta, anhte zawn, tinang amyu sha lawt lam a matu, laknak lang rawt malan nga ai uhpung ni yawng mung, dai hku sha galaw nga ma ai. Rai yang, gap shachyim ai a ntsa, masha nkau mi tsun dunglut ai lam nga ai. Tinang KIO gaw gap hkat shachyim tawn ai hpa akyu n rawng ai hku mu ma ai. Teng sha nga yang, akyu yawm ai lam hte akyu jat ai lam ngu ai hpe, joi jang hte shen yu ai zawn, nang hte nu matsan matin n nga ai sha, mungchying mungwa sha, n tut n dan, kanawn mazum hkum hkat lu ai, ginjaw komiti hkum nna mung, mung masa bungli ni hpe grau grau tang du hkra, akyu rawng amyat pru ai lam rai nga ai. Share shagan ni, dai ni na, Myen mung a mung masa salwat hpe mung, jep hkap ai made mu mada chye na da ra ai. Mungdan kata, mung shawa yawng, democracy hpe ra sharawng hpyi jahtau nga ai, kalang lang, asuya hpe ninghkap ai shawa n-gun madun poi, sanda pya poi, kaba ni pyi byin paw pru wa nga ai. Mungkan ting mung, democracy hpe ra sharawng nga ai. Mungkan kaw democracy masa lang ai mungdan ni gaw law malawng rai nga sai. Shing re ai salwat ni a majaw, mungdan asuya mung, democracy chyinghka hpe hpaw ya ra nga sai. Hpyen dap asuya mung masa lam masang, Lan Pya Mye Bung hpe atsawm maram yu ai shaloi, mungdan kata democracy masa hpe jai lang hpang sa wa lu na matu, lam hpaw ya ai lachyum re ngu mu lu ai. Ya ten du hkra rai yang, mungdan, mungbawng jahpawng kaba, Amyuta Nyilahkan hpe galaw shangut lu nna, mungdan gaw da ai tara, hpawhpyi bung ahkye hkan ningnan hpe ka tawn nga masai. Nau n na yang, ngut sa na re. Myen mung a mung masa salwat hta hkan nna, hpring tsup ai democracy mungdan byin wa hkra, kalang lata galai shai shangun na matu n mai byin nga ai. Lagaw lahkam langai hpang langai htawt sa wa ai hku sha mai nga ai. Tinang KIO hku nna shatawng shada da ai gaw, jet ai munghpawm gaw de na, Ruti amyu sha ni, tinang a gam maka, tinang jum hpajang sa wa lu ai, jet ai madu up hkang, ahkang aya lu ra na, Ruti amyu sha ni, ahkaw ahkang hpring tsup lu ra na, ngu ai re. Dai pandung shadaw de du lu na matu, lagaw lahkam langai hpang langai htawt sa wa ai ladat lang ra nga ai. Dai majaw, tinang KIO gaw, ya dai ni, hpyen dap asuya woi galaw sa wa nga ai mung masa shamu shamawt lam hpe yu maram let, tinang amyu sha ni a matu akyu rawng ai mahtai kaja lu wa hkra, lahkan htawt nang sa wa nga ai aten re. Anhte Ruti amyu sha ni gaw democracy hpe sha lu nna n ngut ai, amyu sha ahkaw ahkang mung lu ra nga ga ai. Dai lahkawng hpe aten langai mi hte sha lu la wa hkra, ladat shaw lam tam sa wa ra ai. Tinang a ahkaw ahkang ngu ai hpe lu mai ai aten hta lu la mai ai made, shawng hkap la hpang nna, hpring hpring tsup tsup lu wa hkra, angwi ngwi bai jat la sa wa ra nga ga ai. Manu manat aten shalai kau n mai ai, lu mai ai ahkaw ahkang hpe tat sum kau na tsang ra ai. Dai zawn, amyu sha mung masa hpe myit galu let, zai rawng rawng hte n sim n sa ladat shaw, lam tam sa wa nga ai ginjaw komiti hpe anhte hpyen dap ni aja awa madi shadaw ra ai. Share shagan ni, KIA gaw myu tsaw mung tsaw hpyen dap, mung shawa hpyen dap re, nchyang mayam hpyen dap n re ngu ai hpe, galoi n mai malap ai. KIA hpyen dap n-gun ja, ningja rawng na matu, anhte yawng gaw lit nga ai. Hpyen la